Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij sawv daws yom. Nyob zoo rau txhua txhua tus uas twb los txhawb nqa thiab txhua tus uas tsis tau los txhawb nqa. Hnub no kuv Tshav Niam zoo siab tshaj plaws rov qab los tso ib tug txiv aub ntawm no rau peb ib tsoom niam txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke thiab. Rab txiv aub uas nej pom ntawm no kuj zoo nkauj kawg kiag lawm. Leej txiv yog tus txiv dab laug kuv niaj hnub tso rau nej saib no yom. Leej txiv yog txiv dab laug na. Tus me nyuam no nws mus yug rau sab hnub nyoog, vim rau qhov tias thaum tus txiv dab laug thiab tus maum dawb ntawd tab tom sib ntaus xwb, tus maum tab tom ntaus na yom, ces peb cia li coj mus raws mus poob rau sab Dej Liab lawm, thiab mus poob rau teem Lais Tsaus lub huyện Nậm Nhục npuas rau huyện Mường Tè lawm. Ces tom qab 80 lub hlis peb rov mus nrhiav tau ces twb muaj tus nyuam no lawm, ces lawv tswv neeg uas khaws tus dab laug thiab tus maum dawb ntawd, lawv tsis qhia tus nyuam no rau peb no yom. Ces tom qab no peb twb coj txiv dab laug thiab tus maum dawb los tag, ces thaum ntawd peb kuj coj tus maum thiab no mas yom, tab sis lawv tsis kheev, tus maum twb xya zag thib ob nyob rau tom lawv, ces lawv cia kom lawv tus nyuam loj rau no tab tus no lawv muab zais no yom. Ces thaum peb rov qab mus coj tus maum dawb ces lawv hais tias thooj nkaus yawg li, tsis txawv yawg kiag, ces thaum ntawd muaj xya yim kis na. Ces peb tsis pom qab hais cas, peb tias ib cas hais li ntshe yog thooj txiv dab laug hov no, ces yeej yog hlo txiv dab laug thaum me me na. Ces tam sim no loj kiag, tiav kiag txiv aub lawm, kuj zoo nkauj kawg kiag thiab, yeej tsis muaj kws tsis muaj xib no no, tab sis lawv cov phooj ywg uas yug tus aub no lawv twb coj mus tua tau peb tug tis tua tau. Ces nws thiab nws tus muam es thaum peb coj txiv dab laug tus nyuam me ntawd, nkawd ib muaj nug no xwb, tus no zag loj, ho tus ib zag yau xwb. Ces lawv twb coj ob niag no tsis tau cob dua coj mus tua tau peb tug kiag lawm. Ces tam sim no tus txiv aub no nyob rau ntawm kuv tus phooj ywg uas Lug Hoov Vwg na yom. Tam sim no kuv tus phooj ywg no nws yuav los lawm. Nws me nyuam aub xwb tab sis yawg kuj yuav lub nqi uas tsim nyog kawg nkaus li lawm thiab no. Kuj hais tias yog yus ces yus yeej xyeej kim li ntawd, tab sis vim rau qhov tias yawg xav tias txiv dab laug li nyuam no ces yawg kuj yuav yom, vim rau qhov txiv dab laug ces yog tus kwv Lug Hoov Vwg ntawd nws yog tus uas xub mus pom ntej ntawd. Nws muab tshaj tawm nyob rau nws tshooj YouTube thiab nws muab xa rau cov phooj ywg nyob rau yav qab teb saib ces lawv xa rov tuaj rau kuv ntsia ces kuv paub tias tus aub yog peb li. Ces peb thiaj li tso xov mus rau lawv tias tsis pub leej twg yuav lawm. Lawv yuav yuav no tab sis peb tsis pub, lawv qhuas nto npe tshaj plaws no, nto ntau plaws qab teb ces lawv yuav muab nyiag mus no tab sis peb tsis kheev ces tom qab peb muab coj tau rov qab los. Xws li thaum peb coj rov qab los peb kuj coj los tua tau hauv ntau tug npua lawm lawm thiab. Tab sis ib zaug no ces leej tswv uas yug tus dab laug poob lawm no ces peb ho tso tseg peb tsis coj mus yos lawm vim rau qhov tias tus tswv tsis nyob lawm na yom. Ces coj peb los saib dab laug.